Yaabla el election officer del Distrito 1, Attorney Stephen Roy Cañete, kahit antisipa sila que hindi mas ay pursigi el barangay y SK election na Oktubre 31 este año y tiene que ay movia con este para na otro año. Y tiene que mover con este para na otro año. A según con Cañete, ya aproba ya con este el Congreso y Senado. Y te espera lang sila que firma con este el presidente Rodrigo Duterte. We are expecting that the law postponing the barangay and SK elections be enacted soon. So, amo kami expect sure ya kay man postpone. Yamandea también según kanila el COMELEC Central para preparar na conducta del voters registration. Un indikasyon según este que hindi mas ay pursigi el eleksyon na Oktubre. Pero a según con Cañete, no hay pa sila guidelines para el voters registration. Espera kita el guidelines dale el Manila, el period pati el kosa-kosa kita pwede man process. I think man go el SL until the scheduled next election. Pero a mediante con este habla si Cañete, kaya kompleta sila siyempre con el preparación para na barangay y SK election. Solamente el imprenta del mga balota lang según el ya suspende el COMELEC Central. No hay man según problema si ay pursigi el eleksyon, siendo fronto lang pwede man imprenta con el mga balota que ay usa na barangay y SK election. Si cambia el pensamiento del di aton presidente, I think tiene pa bastante ora el COMELEC main office to print ballots. Kay hindi man sila igual akal balota tawo sa kita na national elections, kay largo man na security features, manual elections kita. So simple simple papel lang el tao sa kita. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.